Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-temanku semuanya. Dimanapun teman-teman berada, semoga selalu keadaan sehat walafiat dan dimudahkan segala urusannya dan dimudahkan juga rezekinya, Mas Bro ya. Amin amin ya robbal alamin. Oke Mas Bro, ini saya kembali lagi untuk berpetualang di dalam hutan ya, untuk mencari spot-spot yang alami. Dan ini saya mau mencoba mencari umpan dulu ya, umpan ikan-ikan water, ikan untuk nanti kita mencari spot. Mudah-mudahan kita mendapatkan spot-spot yang para predator ya, sang predator nanti ya. Terus bro, kita harus menggunakan umpan ikan wader dulu ya, karena gacor kalau ikan-ikan hijau atau apa kalau dalam hutan ya. Terus bro, kita cari umpan dulu di sungai kecil. Langsung umpannya. Oke, olah petik malahan. Gak apa-apa ya, bisa lah ini umpan. Diiris. Bisa nanti Mas Bro, kita iris-iris ya. Olah malah bulat-bulat kering. Mas Bro, melem Mas Bro, mantap ini untuk umpan. Lanjutkan umpan lagi, gacor Mas Bro. Dan melemnya gacor Mas Bro ya, kalau di hutan kan belum pernah pancing. Melem mana tuh? Betul. Sudah potong. Tuh, penting lagi. Penting. Lanjutkan lagi. Nah, Mas Bro, mungkin udah cukup ya untuk umpan ya. Udah dapat 5 ekor ini. Agak besar juga, nanti kita potong-potong ya. Oke Mas Bro, kita langsung mencari spot ya. Mudah-mudahan menemukan spot yang mantap betul. Oke. Oke teman-teman, padahal kita tadi mancing situ ya, kita baru berjalan berapa ini sebelahnya nih udah ada spot ya. Cuma tuh agak kayu juga ini, agak lumayan kolam sih. Biasanya kalau di hutan kalau agak dalam gini pasti ada ikannya teman-teman. Coba kita coba ya sini ya, spot pertama kita sini. Jadi kalau nggak apa kita, kalau kurang respon nanti kita coba cari lagi spot. Oke, kita coba dulu Mas Bro, langsung. Cacing Mas Bro. Mas Bro, kita pakai umpan cacing ya, umpan sejuta umat kata ya teman-teman Adobe. Oke, langsung aja kita cemplungkan. Bismillahirrahmanirrahim Mas Bro ya, semoga berkah. Wush. Langsung nyemplung Mas Bro ya, langsung mantul. Langsung kita lanjutkan lagi, kita langsung lumut. Langsung kerbul itu Mas Bro. Langsung ya. Memang luar biasa kalau spot-spot baru nih. Tuh Mas Bro, pelampung itu di bawah. Dari tenggelamkan ya, mancing dulu. Wih, wow tuh kecolan Mas Bro. Kan. Lanjutkan.
langsung lagi. Jauh ya, agak susah tempatnya. Sikat bos. Apa ini? Makan. Cupret. Wis, apa Lu, ini? Keting. Keting mas bro ya. Ada keting nih, tumben ini. Mungkin karena sambungan kita pindah ya untuk menjadi spot lain lagi ya. Kita cari karena sini panas banget bro. Ini kalau bahasa Jawanya panas entak-entakan ini. Panasnya langsung nggak ada yup-yupannya ya. Oke, kita langsung pindah aja. Oke teman-teman, ini ada apa spot lagi ya? Ini agak keren airnya. Ini airnya warna kuning, agak kering ya. Oke bro, kita cari-cari lagi dulu. Oke teman-teman, ini emak banget ya bro, teman-teman. Apa caranya? Oke teman-temanku, ini spotnya kayaknya mantul mas bro, alhamdulillah ya. Kita menemukan spot dan perjalanannya memang sangat ekstrim mas bro. Itulah nggak semudah yang kita bayangkan ya kalau perjalanan di hutan itu memang kita harus hati-hati dan perjalanan juga sangat ekstrim. Oke mas bro, kita langsung menuju ke spot. Oke, kita bikin tempat dulu mas bro ya, kita bersihkan. Ini luas mas bro ya, belok ke sana teman-teman. Spotnya. Oke teman-teman, kita langsung coba ya. Dan ini saya menggunakan umpannya ikan wader tadi ya, hasil kita mancing tadi. Oke, semoga ada rezekinya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya menggunakan joran 2 juga ini ya. Yang ini saya menggunakan umpan cacing. Bismillahirrahmanirrahim. Coba kedalamannya dulu. Mas bro dimakan. Cepret. Gabus. Kocolan tapi ya. Apalah. Kocolan bro. Ya awal-awalnya kocolan, nanti kita cari babon-babonnya. Kita ini lanjutkan lagi ya, umpan cacing. Makan. Mana ada temen mana? Apa itu? Gabus cilik. Gabus seluruh. Kocok-kocokan lagi, nyerang lagi. Gabus hutan ya. Nah, kocolan. Alhamdulillah lah. Walaupun kocok-kocolan ya, ada rezekinya. Nah, airnya meluap nih teman-teman. Tidak agak sulit, agak susah ini kayak danau ya. Yes bro, ini kita lanjut lagi ya. Masih sama umpan cacing juga yang satu ini. Kabul mas bro, kabul ya. Tunggu kita biarkan, saya biarkan untuk biar ngancing dulu ya. Ayo kancingkan. Sini ajar. Sikat. Gabusnya agak gede nih, alhamdulillah bro. Ini agak gede ya. Mantap mas bro. Agak lumayan ini banget ini. Udah cukup ukuran.
mantul. Oke bro, yang satu dimakan lagi nih. Ada rebu juga ya. Oh iya, mantap bro. Udah lepas. Lepaskan coy. Oke bro, kita lanjutkan lagi, tinggalkan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Kerbau jalan lagi, jalan-jalan. Mana ini? Oke. Oh. Ya bro, sikat. Pak. Waduh, cur. Aduh. Bro, kita lanjutkan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Pupuk lari mas bro, pupuk kabur. Buset. Bro. Sampai bongor aku. Bongor mas bro. Curani tapi dibawa kabur ya. Jangan kocolan ya. Nah. Bawa kabur. Oke bro, kita lanjutkan lagi ya. Kita masih memburu yang babon. Dimakan lagi mas bro. Kerbau ketinggalan. Wih. Babon masuk. Hup, hampir lepas Agak langsung. babon, lumayan agak besar. Kalau di hutan ada babon ya bro ya. Gabus-gabus ini. Mantul bro, mantap. Kita lanjutkan lagi memburu yang babon-babon. Memburu yang babon, tarik yang besar. Makan Mas bro dimakan tuh kerbau. ngebul ya, ngebul dia. Banyunya umek. Kepret. Oh, itu baru bojoknya keluar mas bro. Kihungnya baru metu. Oke, kihung walaupun kocok-kocolan tapi kihung mantul, selalu mantul. Oke mas bro, kita akhiri sampai di sini mas bro ya, karena cuaca ini mendung mas bro, udah gelap ini. Kita perjalanan masih jauh juga, takutnya hujan ya. Oke, kita sambung di lain waktu mas bro ya, karena sebenarnya saya masih penasaran sama spot ini. Cuman berhubung cuaca sudah tidak mendukung ya. Sampai jumpa kembali di video saya selanjutnya. Semoga teman-teman bisa terhibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.